Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, rekan-rekan gerbang 7 Tangsel di mana saja Anda berada. Baik, dalam video kali ini saya coba akan mereaction satu buah video dari Aryan M Channel ya, dimana dalam channel ini membahas mengenai beberapa keluh kesah dari warga Malaysia yang menginginkan agar TKI Indonesia ini kembali lagi ke Malaysia, dan mereka sangat resah dengan banyaknya TKI asal Bangladesh yang menurut mereka adalah sangat berlainan sekali, baik dari sifat moral maupun ya etika yang dipakai oleh orang-orang Bangladesh di Malaysia, dan mereka sangat menginginkan sekali agar TKI dari Indonesia ini bisa didatangkan kembali ke Malaysia, karena memang beberapa waktu yang lalu pemerintah Republik Indonesia ini telah memutuskan hubungan bukan diplomasi ya, ternyata hubungan pengiriman tenaga kerja dari Indonesia ke Malaysia, karena menurut pemerintah Republik Indonesia, Malaysia telah mengingkari dari semua kesepakatan yang telah disepakati. Oke, untuk itu coba kita lihat video dari Aryan M Channel ini, bagaimana orang-orang Malaysia, kemudian juga para TikToker Malaysia yang saat ini merasa resah sekali dengan banyaknya tenaga kerja dari Bangladesh yang menurut mereka ini tidak sesuai dengan apa yang diharapkan ya. Oke, untuk itu coba kita lihat dulu video berikut ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera sahabat-sahabat TikTok. Sejarah kemasukan pekerja asing dekat negara kita ni ramai bermula pada tahun 1980-an. Tapi masa tu kita ambil ramai pekerja asing warga Indonesia. Masa kita ambil warga asing Indonesia, tak adalah seteruk ni kes-kes jenayah berlaku. Masa tu saya rasa hidup orang tempatan masih aman lagi. Dengan orang Indonesia, dia punya budaya sama dengan kita, bercakap pun senang. Lepas tu ada sifat orang cakap tolong-menolong. Orang Indonesia dulu pun banyak dekat coket tu, tapi tak pernah pun cakap coket tu dia yang punya. Dia masih lagi hormat orang kita berniaga, tak adalah halau-halau. Tapi sejak kita ambil orang Asia Selatan ni masuk ke negara kita, macam-macam hal berlaku. Diorang nak claim Selayang, diorang punya lah. Diorang nak claim Sungai Buloh, diorang punya lah. Lepas tu diorang tak boleh terima hakikat, diorang langgar undang-undang, berniaga sesuka hati. Lepas tu apa lagi, bawa kenderaan sesuka hati, ganggu-ganggu orang tempatan dekat Sungai Buloh dan Selayang sana. Itu yang membuatkan rakyat marah. Kalau diorang baik dan hormat macam orang Indonesia tu dengan rakyat tempatan, mungkin kita diam, mungkin kita tak adalah marah sangat. Tapi kalau kita tengok statistik peningkatan jenayah warga asing kali ini memang tinggi berbanding tahun 1980-an dulu. So sebagai rakyat Malaysia yang dah rasa tak aman dah sekarang ni, fikir-fikirkanlah apa yang perlu kita lakukan untuk kita sama-sama membasmi isu ni. Fikir-fikirkanlah, betul tak korang? Hanya luluskan pengambilan sebahagian pekerja asing, bukan semua. Aku rasalah kalau nak ambil pekerja asing pun, ini pendapat aku lah, jujur aku cakap baik ambil orang Indonesia sahaja. Yang lain-lain tu kalau boleh tak payahlah. Dalam banyak-banyak pekerja asing dekat negara kita ni, aku nampak orang Indonesia baik daripada yang lain. Ini orang kata kajian kajian. Aku ada kawan ramai tau orang Indonesia. Aku susah, diorang pernah tolong aku. Jujur aku cakap, aku susah, diorang pernah tolong aku. Dalam VTT aku yang sebelum tu, aku marah pekerja asing yang tak ada permit, yang kosong. Bukannya yang ada permit. Maksudnya parti. Tapi ni aku cerita perkara sebenar. Sebab aku kawan banyak orang Indonesia dan aku cerita kenapa kita perlu ada permit. Aku ada satu kawan, dia tak ada permit, dia duduk dekat Briefil. Dia kerja dia berniaga ataupun cuci rumah. Satu hari dia naik teksi. Lepas tu nak pergi buat kerja cuci rumah lah. Lepas tu dia hilang dari radar. Telefon dia tak boleh nak kontak, apa semua tak boleh nak kontak. Lepas tu dia punya adik-beradik dia, Nuri nama dia lah, Nuri. Cari tak jumpa, tak boleh. Nak dapat polis pun tak boleh. Sebab apa? Sebab kakak dia tu kosong, dia pun kosong. Jadi masalah tau. Perkara ni berlaku dah bertahun tau. Sampai sekarang ni tak tahu sama ada dia hidup atau tidak. Kau nampak tak tu? Ada lagi satu cerita member aku. Dia mengandung dekat sini. Dia tak ada permit, ada kosong. Lepas tu anak
anak dia bersalin dekat sini. Memang beribu lah kena sebab dia kena pergi hospital swasta. Sampai sekarang ni anak dia dah umur 5 tahun tak sekolah, tak apa. Sebab apa? Sebab dia nak hantar balik pun takut sebab anak dia pun tak ada dokumen. Kau nampak tak? Masalah. Itu masalah nanti yang terjadi. Aku cerita pasal Indonesia sebab aku banyak bergaul dengan Indonesia dan diorang selalu cerita masalah kat aku. Bila diorang tak ada dokumen, macam-macam masalah timbul. Yang satu lagi tu, member aku meninggal kat sini. Mak dia meninggal kat sini. Tak ada dokumen juga. Proses nak pengumbumian tu makan masa lama. Lepas tu duit lagi. Kau fikirlah. Baik kita buat cara sah daripada kita buat benda yang tak halal. Daripada kita datang negara orang, lepas tu kita tak ada permit, jadi apa-apa dekat negara kita masalah. Insurans tak boleh claim. Apa pun tak boleh nak buat. Kan? Fikir-fikirkanlah. Okey? Macam mana pun, Malaysia dan Indonesia tetap adik-beradik. Betul tak? Ibu sanggup tengok lelaki Bangladesh rogol anak depan mata, akhirnya dihukum. Sanggup ibu ini lacurkan anak sendiri pada lelaki warga asing semata-mata kerana wang. Yang lebih kejam, mereka dirogol bergilir-gilir depan si ibu. Nampak tak korang kisah ni? Disebabkan duit, disebabkan hutang. Ibu ni tergamak menggadaikan diri anak dia sendiri. Yang lebih sedih lagi, anak tu baru berusia 10 tahun dengan 12 tahun. Korang bayangkanlah, budak sekecil itu jadi mangsa Bangladesh seramai 5 hingga 7 orang. Cuba korang bayangkan, kalaulah perkara ni terjadi dekat anak korang. Sakit tak anak tu? Menderita tak anak tu? Trauma tak anak tu? Sebab tu saya berpesan, jangan sesekali berani berhutang dengan orang yang kita tidak kenali. Lagi-lagi Pakistan, Rohingya, Bangladesh ni. Diorang tak boleh berniaga pun dekat negara kita. So, mana boleh kita beli barang dekat diorang? Mula-mula nak bagi hutang, nak beli barang, memanglah mulut diorang manis. Hello adik manis, saya ada ini karpet tau. Ini karpet sangat kualiti. Lu angkat dulu, nanti bulan cukup, saya mari, lu bayar. Tak ada mahal adik, 100 saja tiap-tiap bulan. Bila masanya kita tak ada duit nak bayar, siap-siap lah. Tangan dia merayap sana, merayap sini. Ayat manis sana, ayat manis sini. Sudahnya apa terjadi? Terjerumuslah anda diperlukan bayar-bayar itu. Sebab itulah korang berhati-hati bila nak berhutang tu. Jangan berani-berani sangat nak berhutang. Pergi kedai runcit, Bangladesh ke, nak berhutang dengan diorang. Lepas tu jumpa pula mana-mana Pakistan ke, jual barang dengan korang, nak hutang lagi. Baiklah, tak payah. Kalau kita tak mampu, buatlah cara tak mampu. Jangan orang cakap, jangan kerana benda macam ni diri kita hancur, hanyut. Yang ni anak dia jadi mangsa. Betul tak korang? Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Kerana warga negara asing. Assalamualaikum. Saya nak minta rakyat Malaysia buka mata hati. Sekarang ni warga asing dah mula ramai. Dah mula nak tunjukkan kuasa dia. So sekarang kalaulah anda tak sedar lagi, kita akan rosak. Kepada anggota polis, tolong tangkap segera mamat ini. Tolong sangat-sangat. Satu hari nanti, anak-anak bangga akan jadi parlimen Malaysia. Ingat bro, saya bagi tahu sama lo, satu hari nanti, anak-anak orang Bangladesh akan jadi Perdana Menteri Malaysia. Ini saya cakap. Tahu? Saya geram sangat sekarang. Serius. Tolonglah tangkap dia ni, halau balik. Segera. Tolonglah. Ini dah jadi satu ancaman kepada negara. Dia nak jadikan Bangladesh sebagai Perdana Menteri Malaysia. Tolong tangkap dia. Saya takut. Please. Saya geram ni. Please. Saya mau bagi tahu ini kita orang Bangladesh pun sudah menyumbang sama ekonomi Malaysia. Saya mau bagi tahu ini Sungai Buloh bagi sama Bangladesh. Kita punya orang angkat ini Sungai Buloh. Kalau itu Rohingya. Ya, itu saudara tadi tayangan dari channelnya Aryan M Channel ya. Silakan Anda kunjungi channel tersebut. Beberapa pernyataan-pernyataan dari warga Malaysia, terutama para tiktoker Malaysia yang menyatakan bahwa setelah Indonesia tidak mengirimkan lagi tenaga kerjanya ke Malaysia dan menarik seluruh dari para pekerja-pekerja yang ada di Malaysia ke Indonesia, mengakibatkan Malaysia kemudian melalui parlemennya menyatakan bahwa akan mendatangkan tenaga kerja asing dari Asia Selatan, yang terutama adalah dari Bangladesh, Pakistan, dan India. Dan sebagaimana juga kita ketahui sekarang ini memang di Malaysia lebih banyak orang-orang Bangladesh yang bekerja menggantikan daripada TKI Indonesia yang pernah ada di Malaysia.
sejak tahun 1980. Namun disinilah timbul masalah ya setelah Menteri Kenegaraan ya Tenaga Kerjaan daripada Indonesia, Ida Fauzia, kemudian menyatakan bahwa menarik seluruh pekerja-pekerja Indonesia dari Malaysia karena Malaysia dianggap tidak lagi menjunjung tinggi komitmen antara Indonesia dan Malaysia. Maka sejak itulah Malaysia sepi daripada para pekerja Indonesia, dan akibatnya orang-orang Malaysia yang semula menganggap bahwa tidak adanya pekerja Indonesia akan banyak pekerja-pekerja asing yang mau bekerja di Malaysia. Nah, kenyataannya kita dengar tadi bahwa orang-orang Bangladesh yang kerja di Malaysia ini kebanyakan menurut mereka tidak memiliki etika, moral, sikap. Ya, mereka sering membuat keributan di kalangan orang-orang tempatan, dan para TikToker ini menginginkan kembali agar TKI Indonesia ini bisa bekerja di Malaysia dengan tentunya dengan jalur-jalur yang benar ya. Karena menurut mereka bahwa orang-orang Indonesia ini mempunyai moral yang sama dengan orang-orang Malaysia. Bahasanya pun tidak kesulitan dalam berbicara sehari-hari, baik itu orang Indonesia maupun dengan majikannya orang di Malaysia. Kemudian juga orang Indonesia ini selalu bersikap baik ya selama tahun 1980 sampai dengan 2023 kemarin. Memang tidak pernah ada hal-hal yang terlalu signifikan antara para pekerja kita dengan orang-orang tempatan yang ada di sana, kecuali yang jadi masalah adalah TKI yang ilegal yang tidak memiliki dokumen-dokumen. Itulah yang kemudian pemerintah Republik Indonesia menarik seluruh TKI yang ada di Malaysia, karena memang menurut pemerintah Indonesia kesepakatan antara RI dengan Malaysia tentang TKI yang ada di Malaysia ini harus satu jalur. Namun demikian Malaysia kemudian melalui Menteri Dalam Negerinya ini memakai beberapa jalur. Itulah yang mengakibatkan pemerintah RI merasa dibohongi oleh Malaysia dan kemudian menarik. Nah, kalau kita lihat tadi bahwa ya memang seperti itulah keadaannya ya. Semoga tenaga kerja Indonesia ini bisa dikirim lagi ke Malaysia, karena memang gaji di Malaysia itu sangat menjanjikan ya, sampai 1.200 ringgit per bulan atau sekitar 4 juta rupiah itu tanpa ada potongan apapun ya. Mereka makan di sana secara gratis dan sebagainya. Nah, itu saja kira-kira saudara dari Aryan M Channel yang berhasil kami reaction ini. Dan bila mana ada pendapat lain terhadap video ini, silakan Anda tulis di kolom komentar di bawah ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.